Саха сиригэр волонтердар хамсааһыннара тэтимнээхтик сайдан иһэр. Чахчы да республика волонтердара туһуламмыт сокуонун барылын атын Россия субъектарын сокуоннарыгар олоҕуран бэлэмнээбиттэрэ биллэр. Итиэннэ дойдуга бэлэмнэммит сокуон эмиэ биһиги республикабыт уопутугар олоҕурбута биллэр. Маныаха хас биирдии волонтер аата-суола уопсай электроннай регистрга киллэриллэрин таһынан кинилэргэ тус дастабырыанньа бэриллэрин туһунан биллибитэ. Путин ыйдааҕы туох уратылааҕын уонна бу хамсааһын сайдар саҕахтарын Юргена Егорова билистэ. Ализана уонна Айтал баҕа өттүнэн биир-биэс харчыта суох общество туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр дьон. Мантан сайын футболга аан дойду чемпионатыгар Саха сириттэн 30 волонтер иһигэр киирэн улахан күрэхтэһиигэ үлэлии бараары бэлэмнэнэллэр. Наһаа үөрэбин уопсайынан маннык волонтер үлэтигэр киирбиппиттэн. Киирбиппиттэн буолла манна уопсайынан волонтерунан дьарыктанарбыттан. Оннуттан бу биир ыйынан Санкт-Петербурга футбол күрэҕэр баран волонтердаар сылдьабыт. Онно биир ый курдук онно волонтердуубут. Ол иһин оттон этиэхпин баҕарабын, уопсайынан маннык волонтер үлэтэ киһиэхэ наһаа элбэх туох биэрэр. Училайтаха возможность кыах биэрэр. Аан дойду чемпионатыгар улахан көрүүнү, талыыны ааһан волонтердар эрээттэригэр киирбиттэр. Манна уопуттара, омук тылын билиилэрэ, киһи быһыытынан хаачыстыбалара барыта учуоттаммыт. Айтал республика иһигэр ыытыллар улахан тэрээһиннэргэ барытыгар кыттан кэллэ. Санкт-Петербург киинэ интернетинэн ыытар үөрэҕэр английскай уонна испанскай тылларын чочуйар. Миэстэтигэр тиийэн Аргентина сулуһун Лео Мессины илэ көрөр баҕалаах. Алтыһар оҕолорум эмиэ ыйытааччылар бу волонтердааҥҥынан хаччылбаххын тоҕо никанаҕын ыйгын диэн. Аны баллаҕаныттан мин баллаҕана хайдах дьахабый босхо үллүрбүттэн маннык астынабын буолбахха эрээри дьоҥҥо үтүөнү оҥорорбуттан үөрэбин диэн. Уонна баллаҕана оттон иһин биир биһиги үлэлээбэтэхпитинэ онно ким үлэлиэҕэй? Быйыл дойду үрдүнэн волонтер сылын биллэрбиттэрэ. Бу хамсааһыҥҥа 3 мөлүйүөн 800 киһи хабыллар. Россияҕа 143 коммерческайа суох түмсүү баарыттан государственнай социальнай өҥө 13 бырыһыанын толороллор. Бу харчытыгар таһаардахха 10 миллиардан тахса. Билигин волонтер уонна доброволец диэн тэҥ өйдөбүллэннэ. Нолуок төлөөһүнүгэр сокуоҥҥа уларыйыы киирдэ. Маны тэҥэ Россия гранын ылбыт киһи эбэтэр тэрилтэ НДФЛ-тан эмиэ босхолонно. Муус устар 23 күнүгэр ылыллыбыт 98 федеральнай закоҥҥа налог кодексыгар уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук көмө оҥорор дьоҥҥо волонтердарга бэриллибит үпкэ физическэй сирэй налога ааҕыллыбат. Ол эбэтэр 13 бырыһыантан кинилэр ылбыт үптэрэ босхолонор. Чочуна эттэххэ, онно айаҥ суол расхода, аһылыктара, олорор дьиэлэрэ, средства индивидуальной защиты уонна таҥастара физическэй сирэй налогуттан босхолонор. Мантан сайын республика иһинэн волонтердар икки улахан тэрээһиҥҥэ кыттыахтаахтар. Маҥнайгы аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньууга 400 халаан содулун туораттахтарына Аммаҕа ыытыллар сэттис Саха сирин норуоттарын оонньууларыгар 105 волонтер кыттыыны ылыаҕа. Эдэр дьон сокуоҥҥа уларыйыы киирбитэ бары өттүнэн табыгастааҕын бэлиэтиир. Сокуон волонтердары көмүскүүр күүстээх. Государственнай уонна олохтоох былаас волонтердарга өйөбүл оҥоруон сөп. Онон социальнай хайысхалаах тэрээһиннэр коммерческайа суох тэрилтэлэринэн эрэ буолбакка, государство структуратыттан, также былаас өттүттэн өйөбүлү ылыахпытын сөп буолла. Волонтер хамсааһынын тэрийээччилэргэ логистика, форма, аһатыы, олордуу олоҕу уонна доруобуйаны страховкалааһын курдук тэрээһиннэри ыытарыгар компенсация оҥоһуллуо. Раиса Филиппова оҕо сылдьан Тимуровскай хамсааһыҥҥа үлэлээн, тимир бөҕө хомуйан, саһаан бөҕө сааһылаан кэлбит киһи. Киһиэхэ үтүөнү оҥорортон ордук туох да суох диэн этэр. 2016 сыллаахха Азия оҕолоругар волонтердуоҕуттан тэрээһиннэри көтүппэт. Билигин сааскы үтүө санааланыы аахсыйатыгар кытта сылдьар. Сочига студеннар аан дойдутааҕы фестивалларыгар үлэлээн кэлбитэ, омук тылын үөрэтэн саҕалаабыт. Онно үлэм даҕаны оннук быһылаах. Всю жизнь библиотека үлэлээбит буоламмын онно ветераннары, кырдьаҕастары кытта эмиэ биһиги үлэлиибит. Ол иһин буоллаҕынан барыта холбоон үтүө дьыала курдук буолан тахсыбыта. Ото уонна эһиил Сахалиҥҥа барыахпын эмиэ баҕарабын. Первые зимние дети Азии. Оннотон заявка биэрбитим, аны отбор аастахпынаттан кыттыахпын баҕарабын. 2012 сыллаахха ыччат министиэристибэтин иннигэр Азия оҕолорун ыытыыга 1 тыһыынча волонтеру бэлэмниир сорук турбута. Ол хамсааһын кэҥээн тэнийэн бу күҥҥэ баҕа өттүнэн көмөлөһөөччү ахсаана 6 тыһыынчаны куоһарта. Оччолорго волонтер спорт эйгэтин эрэ хаппыт буоллаҕына, бу кэнники инклюзивнай, социальнай уонна политическай хайысхаларынан үлэлиир. Атын регионнары, дойдулары ылан көрдөххө, волонтерскай хамсааһын ыччат ортотугар олус биһирэнэр эбит. Ол курдук политическай волонтерство бастакы эрэллээх хардыыта биһиэхэ оҥоһулунна. Дойду президенин талыы штабыгар саха ыччата бастыҥ көрдөрүүлээх буолан, Владимир Путин дуоһунаска киирэр үөрүүлээх тэрээһинигэр үс киһи ыҥырыы тутта. Штаб үлүөн кэминэ хаха Россия иккис буолбута. Ону хыналаан тураннар, Дальний Востокута тэҥнээн көрдөхпүн, Дальний Восток Хабаровскайга 100 эрэ киһитэ олору, Сахалиҥҥа 5 киһитэ, Магадаҥҥа 10 киһитэ олору, хаха 100 киһи олору. Ону хыналаан тураннар, биһини бу квота бербиттэрэ. Үс үс киһини бербиттэрэ волонтердартан. Ол бу хаамы атын регионнары тэҥнээтэ хаамы улахан миэстэ олор. Хорох итинэн бидди иккилиир кэһэ олору. Ону биһини хыналаатылар, то биһир хайгаатахтары болота. Докумуоҥҥа туспа ыстатыйанан Россия доброволецтара диэн биир кэлим информационнай ситими олохтуур туһунан суруллар. Онон бу хамсааһын тэнийэн, үтүө санааланыы, көмөҕө наадыйар дьоҥҥо илиини утары уунар волонтердар үлэлэрэ-хамнастара ордук таһаарыылаах, өйөбүллээх буолуоҕа. Нюргана Егорова, Георгий Григорьев, Илья Сыромятников, Саха сирэ, күнтэн күн.